manaman me tekia. Ua kinisou ngonuk ren ei manau me pochokun ka ngenikem. Jiowa Kot, kose mochen kopwe efeiochu ei kinikinin ngeni emon me emon am. Kose mochen kopwe ngenikem om kapas. Ina mwo ika ngang upwe wisen uta ikei, nge en kopwe wisen kapas ngenikem. Akkaewin kapas ngeniei, ekkesiwini manauei, mwirin iwe am meinisin. Kot, kose mochen kopwe pwan epetikem seni ewe chon efitiar, seni Setan pwe epwe pwan suno esap pwan osukosuka ei fansoun. Nge kose mochen kopwe wati om feioch epwe nonnom ren emon me emon seni ekkei semirit tori am ekkei ua mukono. Jiowa Kot, kose mochen eningano itom ikenai tori fansoun meinisin. Kinisou chapur ngonuk ren om omochu manauem seni nepoputan ei ier tori iei ua tonong nesoponon ei ier. Kinisou o Kot pun om kokkot, om mochen a pwonueta. Iei ach iotek me ach tingor, non iten Jises sia iotek. Amen. Meni iei pwe ai en mettoch. Ie. Ami kuna chu nouch ena itenap? Met ena a apasa? Nuku ika Jises. Ion neir manau esemuch e nom non? Upwe poputani ach ei wochowochen nesen me aporausa ngenikich met sia kan pwan rongorong me ren chommong aramas. Ekkewe me met sia kan pwan rongorong ngeni ika seni ekkewe mi arap ngenikich, ika kan ngenikich, ika ekkewe kich mi kan pwan tonger. Ekkewe ren aramasach, ika chiechiach. A men popular ei kapas ikenai re era, mei inamwo me ngang mi nonnom non tipis, nge ngang mi chok nuku non Kot. Iwe usun ita nge re apasa nge, mi okay, mi okay ai nonnom non ei manauen tipis, ai chok soposopono non, nge ngang mi chok nuku Kot. Ouse kan pwan rongorong ei ititin kapas? Iwe, use sinei ika pwe epwe pwan ani ion mistake ika ani ion mwan ika epwe tipisin ion. Epwe fen pwisin tipisin kich souneng chon ausening ngeni Samach chon afanafan. Meni pwan ra afanafan won ei mettoch nuku, iwe ra era nge, anen ach sipwe ani manau esemuch iwe ach sipwe nuku non Jises, angei chok pokiten sia rongorong iwe sia fen flip-ini iwe sia era nge, owo wai, iwe ita met chok nge me nuku chok iwe ua ani manau. Iwe iei mettoch sia mochen sipwe kapas won ikenai, nge ouse mochen oupwe iotek fan itei pun ei topic iwe ekkewe topic a men watte ika pwan chommong chon kapas won. Ika meni epwe pwan tongeni pwan metek ngeni pwan fitemon. Iwe ouse mochen anisiei non iotek. Nuku ika Jises. Ion neir manau esemuch e nonnom non? Foffor sopun 16 wokisin 31, Paipen a aiti ngenikich pwe ra ponueni, kopwe nuku ach Samon Jises, iwe ami me chon neimwom oupwe kuna manau. Ami me chon neimwom oupwe kuna manau. Iwe, sipwe tonong non ach ei nesen, iwe sipwe nengeni ei kapas eis nampa 1. Era, non ion Paipen a apasa pwe manau esemuch e nom non, ika nonnom non? Chechemeni pwe ru ekkei mettoch si fosun, nukunuk me Jises. Ion me neir manau esemuch e wor non. Iwe nokun sipwe anneani Jon sopun 14 wokisin 6. Ika tongeni kuna won na screen ina ka mi type-inata. Jon sopun 14 wokisin 6, iei met a apasa. Era Jises a urenir, ngang ewe an, me ewe ennet, me ewe met, ewe manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei me nuki, ika esap aniei, ika pwe Jises esap nonnom ren. Paipen mi pwisin aiti ngenikich nge manau esemuch e nom non io? E nonnom non Jises. Jon sopun 11 wokisin 25. A apasa, iwe Jises a ureni Marta, pwin Meri we, fefinen Lasarus ewe, ngang ewe manausefan me ewe, met ena? Manau. Io a nukuei epwe manau inamwo are epwe fen mano. Oruan sia pwan kuna pwisin an Jises apasa nge i ewe manau. Nokun, sipwe mwetiri ach ei kapas eis nampa ru. Met epwe fis ngenikich ika pwe Jises esap nonnom non kich? Jon sopun 15 wokisin 4 ngeni 6. Jon sopun 15 wokisin 4 ngeni 6. Iwe, non ei wokisin iwe Jises a kapasen ira, ewe iran wain, me ekkewe panen ewe iran wain. Iwe Jises a ani awewe pun i ewe panen, i ewe popun iran wain, nge kich, kich ekkewe panan. Iwe ewe chon tumunu ewe iran wain, iwe ewe Semenap, ewe Kot Sam. Iwe ien met ei wokisin a apasa, ika iei met Jises a apasa: Oupwe nonnom noi, nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pwisin uwa are esap nonnom non ewe iran wain. Iei usun pwan ami ousap tongeni pwisin uwa are ousap nonnom non ngang. Ngang ewe iran wain, ami panan kewe. Ion a nonnom noi, nge ngang non, epwe uwani uwa mi chommong. Pun me nuki ousap tongeni fori och. Io esap nonnom noi, epwe koturuno usun efoch panen iran wain, o epwe pwaseno. Ekkei sokkun panan repwe ioi fengen o koturunong non ekkei pwe repwe karono. Iwe met ei Jises a ani awewe ngenikich? Ika pun sisap nonnom non Jises, sisap tongeni uwa. Ika sisap pwan tongeni sipwe ani manau. Me nukun Jises, iwe sipwe apon ekkewe panen iran wain rese uwa, repwe koturuno, repwe fet, pwaseno, repwe karono, repwe mano. Wewen popunapen manau iwe ion? Jises Kraist. Iwe, me non ekkei fitu wokisin, sia tongeni sipwe apasa nge manau esemuch e nonnom non Jises Kraist. Ika met? Ika pun Jises ese nonnom rei, reom, ika rech, manau esemuch ese pwan nonnom rech. Pun manau esemuch a nom non Jises. Ese wor manau esemuch non nuku. Paipen mi apasa pun ese wor manau esemuch non nouch kei souemweni non namanam, omusano, ren kokkisin ai anneani ena. Ese wor manau esemuch non emon aramas me nukun Jises. Esap non emon pastor, ika wanporon, ika patere. Manau esemuch a nom non Jises. Ika met? Ei wokisin a aiti ngenikich pwe ika pwe ekkewe panan repwe turu seni Jises, iwe resap tongeni manau. Ika pwe en me ngang sisap nom non Jises, ika sisap fofot non ewe popun iran wain, iwe esap pwan wor rech manau esemuch. En kapas eis nampa unungat a men auchea. Ai nuku epwe pwan iei ei point sipwe tongeni pwan era nge, epwe tongeni era nge sipwe chechemeni fengeni meinisin. Ika epwe manau esemuch epwe wor ren emon pokiten nuku. Ausening ngeni en. Ika pun nupwen emon a wor an nuku iwe a eani manau esemuch, iwe Setan epwe pwan eani manau esemuch. Ir Setan me noun kewe chon nang re turutiw seni nang. Ngang upwe erenikemi, suki Semes sopun 2 wokisin 19. Semes sopun 2 wokisin 19. Ausening ngeni met Paipen a apasa. Era ifa usun, ka nuku pwe mi wor emon chok Kot, a och om nuku. Ekkewe mo anun rochopwak ra pwan nuku. Ra pwan fet? Ra pwan nuku. Ra chechech ren nuokus. Ra chechech ren nuokus. Ika pun sipwe eani manau esemuch ren chok nuku, iwe mi pwan tufich an Setan me ekkewe chon nang re turutiw seni nang ar repwe pwan eani manau esemuch. Ika met? Mei wor ei sokkun nukunuk Jises e mochen senikich aramas. Ika emon epwe era nge, ma ia mwaken atenan, Setan ese pwan nukunuk non Jises, ika Setan ese nuku non Kot, ngang upwe fen wenechar me erenikich pun ese wor me neich e kuna Kot. E wor aramas e kuna Kot? Ese wor. Mi wor me neich ikenai kich mi kuna Kot? Iwe nge Setan mi kuna Kot? Ewer. Setan ese nom non ewe atun Kot a fori nang me fonufan? Ewer, a fen nom. Setan mi nuku pwe Kot mi tongeni epwe forata mettoch ren chok an kapas. Setan mi kuna Jises ren foufoun mesan, iwe ach sipwe tongeni era nge Setan ese nuku non Kot? No, that's an understatement. Setan mi nuku pwe Kot mi pung. Setan mi nuku pwe mi wor Kot. Nge ei sokkun nukunuk e wor ren Setan, iwe ewe nukunuk e mochen epwe namanam tekia. Mei nuku non Kot, mi sinei, mi kukkuna Kot, mi kuna Jises. Mei pwan kuna Ngun mi Fel, mi kuna ekkewe chon nang, mi fen nonnom non nang. I emon ekkewe cherubim, ekkewe re kutta won chukun Kot we ita Zion me non nang. Ina met Paipen a eita ngeni Lucifer. I emon ekkewe cherubim. Wisen ekkewe cherubim me non nang, iwe kich mi kuna me non porausen ewe imwenipin, ewe Kot a ngeni Moses. Won ewe pworefen, iwe mi wor ruemon chon nang re uta. Iwe emon e uta peniefichin Kot, emon e uta peniefefin. Ir chon mamasa ika ir chon ukkuta mwen mesen Kot. Iwe ren ach sipwe tongeni era nge ita Setan ese nuku non Kot, mei nuku. Pun mi kukkuna. Mi sisinei. E fen sisinei Kot nap seni kich meinisin. Nge met e wor ren Setan iwe ewe anneasonap. E wor ren ewe anneasonap. Iwe, ina met ewe Setan a feiengau ren. Pun i a mochen pwe epwe tekiata seni Jises. Nokun sipwe nengeni ekkan fitu wokisin. Aisea sopun 14, wokisin 12 ngeni 13. Aisea sopun 14, wokisin 12 ngeni 13. Iei met Paipen a aiti ngenikich. Era ka fakkun turutiw seni nang. En, ifa iten Lucifer ena? Fu ran. Noun mannen ran. Ka turutiw won fonufan o ka tatakis nepun. En ewe mi atekisonatiw mu me nom. Ka ekieki non netipom, upwe feita nang o anomu ai nenien mottun king asen ekkewe fun Kot. Upwe watiw won ewe chukun mwich mi fakkun toau o nom peniefeng. Iwe upwe feita asen ekkewe kuchu pwe upwe wewe ngeni ewe mi fakkun tekia. Iwe Setan e mochen epwe chon nemenem. E fen mochen pun i epwe wisen Kot. Isikiel sopun 28 wokisin 17. Iei met a pwan aiti ngenikich. Ka namanam tekia non nenukom pokiten om mwanoch. Ka pwan anomotongawa om tipachem pokiten wattenon metenan ningom. Iei minne ua oturaketiw won pwun o pwarano om feiengau ngeni ekkewe king pwe repwe nennengonuk. Met ena Setan e pwan tur ren? Pokiten wattenon met? Ningan. Iwe, esap kapas seni ach sipwe namanam tekia. Nge pokiten sipwe chok sipwe aninis fengen non mamarino ach manauen souneng. Ina pwata kich souneng sipwe pwan tumunu usun ach enninga inisich ika fouta inisich. Pun nupwen sia kon focus too much won pwisin kich, iwe sise chiwen focus won Kot, pwe sia pwisin focus woch. Iwe me ikenai a watteta ach namanam tekia. Iwe sia poputa me ikei. Iwe ina met ewe Lucifer e tur ren. Pun a nennengeni ukukun tipacheman, nennengeni ukukun mwanechun, nengeni ukukun watten ningan. Iwe a ekieki pwe ngang ua tongeni upwene etta pwe upwe wisen Kot. Upwene wiseni wisen Kot. Nge met ei sokkun nukunuk Kot e mochen senikich? Nokun sipwe no ngeni Semes sopun 2 wokisin 18. 18, iwe Semes sopun 2 wokisin 20. Use mochen teion kopwe ngeni emon ena mic pwe epwe anisikich me anneani. Semes sopun 2 wokisin 18 me 20. 18 me 20. En wokisin 19 en. Nge sipwe anneani wokisin 18 me 20. Semes sopun 2 wokisin 18 me 20. Ina sipwe kuna uchu met ena Semes e apasa faniten ach nukunuk kich souneng. Iwe iei met a apasa non wokisin 18, era, nge emon epwe apasa, emon aramas mi wor an nuku, nge emon mi wor an foffor, iwe me rei, kopwe pwar ngeniei, epwe ifa usun an emon aramas epwe tongeni wor an nuku, nge ese wor an foffor. Iwe, wokisin 20. Iwe, upwe pwar ngonuk ai nuku ren ai foffor. 19. 20 chok, 20. O, pwan 20. 20, iwe, 20, era, en mi tiparoch. Ka mochen pwe upwe annetata ngonuk pwe ika nuku ese fiti foffor, mei chok namot mwan. Namot mwan. Kinisou, kinisou chapur. Iwe ina ena sokkun nukunuk Kot e mochen epwe wor rech. Nukunuk me anneasochis. Nukunuk fiti anneasochis. Met ena James era, era kopwe pwar ngeni om nukunuk, ngang upwe pwar ngonuk ai foffor. Iwe, Semes a apasa pwe era nge Setan mo mi nukunuk. Iwe non wokisin 20 a apasa pun ifa nukunuk nge ese wor fofforun, iwe mi ma. Eoch mettoch mi ma, mei namot. Mei namot mwan. Met sia kan fori ngeni mettoch mi namot ngau? Ika pichi, ika waneno, ese wor namotan. Iwe pwan ina usun Kot ngeni aramas ika pun e chok wor ach ewe sia era nukunuk nge sise pwari ren ach foffor, ese wor ewe anneasochis. Upwe aporausa ngenikemi och story, porausen emon mwan me emon, ennet ika Merika ika, mei wor eu chonupupu itan Niagara, Niagara Falls. Watte, watte ei chonupupu. Ina epwe fen fite mine towawen ren om kopwe tongeni feino ewe esop ngeni ewe esop. Iwe mi wor emon mwan a ekiekata nge i epwe akkaewin an epwe tongeni foti efoch sen seni ewe epek ngeni pwan ewe epek, iwe a fetan won. A fetan won ewe sen. Nge me fatiwen ewe mwan iwe nofochiti non me ewe, ifa, chonupupu ika ewe ura. Iwe ei mwan a practice-ini. A feino won ewe sen tori ewe epek, mwirin a pwan kunnu sefan a feino sefan pwan ewe epek. Iwe a kan kunnu ren ekkewe aramas iwe a apasa ngenir, ami nuku nge ngang mi tongeni angei wheelbarrow, ua feino fan ena epek pwan niwin sefan? Meinisin ekkewe aramas ra fakkun puchorita, yes, yes, you can do it. Ami fakkun nuku en mi tongeni. Iwe ewe mwan a angei wheelbarrow iwe a feino won ewe sen. Oua kan kuna kan, met sia kan era, circus. Chon circus, epwe kan ina usun. Iwe a pwan feino sefan pwan niwinita. Iwe ekkewe aramas ra fakkun episi, ami fakkun nuku. Ami nuku nge ngang mi tongeni pwan niwin sefanino pwan chok fan ei wheelbarrow? Ir meinisin puchor, era nge ir mi fakkun nuku. Iwe mwan a nennew nein ekkewe aramas iwe a kuna emon mwan e kon sen mesei kan episipis, emweir. Iwe a apasa, ami fakkun nuku pwe ngang mi tongeni feino ikena pwan niwin sefanito? Ewe mwan me nein ekkewe chon emweir ra kan pwarano usun kan mesei, yes, yes, I believe. Ngang mi nuku. Iwe a chok ewe mwan a nengeni ewe mwan iwe a, okay, you come. Tonong non ei wheelbarrow, ngang upwe pusiokono ika pwe en mi nuku. Ami nuku met ewe mwan a era? Ani. Usap tongeni tonong. No way, I'm not getting inside that wheelbarrow. Ina chok, upwe chok nuku en mi tongeni, usap tongeni wonu ngeni sinno. Epwe kan sarata kirikirin nge ennetin pwan ema ina usun ngenikich ren ach manauen souneng. Sipwe pwan manuku, nge sipwe pwan fangeno unusen netipach me ekiekich non. Nge met? Sipwe tonong non met, ewe wheelbarrow. Ika tonong non Jises. Amen? Iwe, nge ina ena auchean kapas eis. Met chok namoten nuku ngenikich souneng? Met namoten nuku ngenikich? Sia sinei pwe manau esemuch ena nom non Jises. Paipen a pwisin ngenikich pwisin anon Jises era, i ewe an ennet me ewe manau, i ewe manausefan me ewe manau. Chon resap nonnom non Jises iwe repwe chok kareno, repwe pout mwanino. Nge chon nonnom non Jises iwe repwe manau, repwe pwan uwa chommong. Met chok namoten nuku ngenikich souneng? Iwe sipwe ne anneani Foffor sopun 16 wokisin 31. Iei met Paipen a aiti ngenikich. Era ra ponueni, kopwe nuku ach Samon Jises, iwe ami me chon neimwom oupwe kuna manau. Sipwe nuku non io? Iwe, check this out. Ach nukunuk epwe nonnom non Jises. Nge an emon epwe chok era nge nukunuk chok ka ani manau mei mwan. Pwe nukunuk non Jises, ina epwe ngenikich manau esemuch. Pwe manau esemuch e nonnom non Jises Kraist. Nengeni sefani ekkewe fitu wokisin, Jon sopun 11 wokisin 25. An Jises a fos ngeni Marta fefinen Lasarus we. Iwe iei met Jises a ereni. Ngang ewe manausefan me ewe manau. Io a metenan, io a nukuei, epwe manau inamwo are epwe fen mano. Iwe sipwe nuku non io? Pwan Jises chok. Ach ewe nukunuk epwe nom non Jises. Faith alone cannot save us, but faith without Jesus ese tongeni epwe amanauakich. Nge faith in Jesus Christ, ina met a tongeni epwe amanauakich. Amen? Efisos sopun 2 wokisin 8 ngeni 10. Iei pwan ewe wokisin sipwe pwan nengeni fengen ikenai. Efisos sopun 2 wokisin 8 ngeni 10. Ouse chechemeni pun Setan mi wonge nuku non Kot. Mi kukkuna Kot, mi sisinei Kot. E sisinei Kot nap seni kich meinisin. Efisos sopun 2 wokisin 8 ngeni 10, ien met ei wokisin a apasa. Era pun ren an Kot we umoumoch, oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau, nengeni, senioch, ei manau oua ani esap efisiemi pun an Kot met, an Kot niffang ngenikich. Esap pwan niwinin ami angang. Wewen ese wor met sipwe fori pwe sipwe ani manau esemuch. Esap niwinin ach angang. Pwe esap wor emon epwe tongeni eingeing ren. Pun Kot, nengeni en wokisin 10, pun Kot a forikich pwe sipwe ani ei manau, a forikich non io? A forikich non Jises Kraist. Pwe sipwe fori ekkewe foffor mi murinno a fen amonnata fan itach pwe sipwe fofori. Ngang upwe tingor pwe sopweno me anisi non iotek pwe sipwe sotuni me ifa chosani ochu ei wokisin. Non ai ua kan kakkaoch ei wokisin iwe, akkaewin ei oruen ika ei puken Efisos. Efisos sopun 2 wokisin 8 ngeni 10. Ngang ua ifa anneani non puken Merika, pwan ngeni Paipen Chuuk, ren ai upwe wesen ifa niapeni ochu met ei wokisin a erenikich. Chechemeni pwe ei wokisin era pun ren an Kot we umoumoch, oua kuna manau ren ami nukunuk. Non fosun Merika ei wokisin era, by grace, through faith, have you been saved. By grace, ren ewe umoumochun Kot. Through faith. Ena kapas, e kapas en pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren, ena kapas ren me ikenan ie, ese nom non ei wokisin nupwen ua anneani non fosun Merika. Ngang upwe sarekis, sipwe kan achocho ngeni sipwe sarekis awewe ie. Era, by grace through faith have you been saved. Non nouch ena Paipen Chuuk era, pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Ai ua anneani nepuno ua me kuna nopwochun ena kapas ngeni me ena sentence. Nge met ei chok a mwanino won, pun en wokisin non fosun Merika era through faith. Nge esap ren faith. Ei chok kan awewe. Ena kapas ren, ika sipwe chiakuni ngeni non fosun Merika iwe sipwe era with. WITH. Ren, with. I am with, ie we ese pwan nifinifin, iwe. Ngang ua nonnom ren, ua nonnom ren, apasano me iten ie we. Ika sipwe tongeni nokun awewe chienan, iwe, ika pun emon aramas en, ika awewe, o, esap ina. Ika ien nukunuk, iwe iei kich souneng. Iwe ita sipwe era nge manau esemuch e nom ikenan ren ena siwin. Iwe non nouch chiaku chon Chuuk we sia era nge, pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nuku. Wewen epwe iei sokkun kich me nuku. Ita epwe iei sokkun napanapan. Souneng, nuku, iwe sia ani manau esemuch. Nge non fosun Merika iwe ese era with, pun era through. Through wewen mi sau seni. Usun en kinas, ena kinas si nengeni, iwe kich mi kuna ena nepek. Kich mi look through. Iwe, nukunuk usun ita nge epwe eu channel, ika, met sia kan era ren en, awewe chok me kich chon sai won matau nupwen sia kan saram non en anuk. Ach sipwe tongeni tikeri fonu, epwe kan ina usun. Nukunuk epwe usun nge eu anuk, ach sipwe tongeni tonong ngeni ia we sipwe nom ie, ika sipwe no ie. Iwe epwe ach nukunuk, iwe epwe fen eu channel ach sipwe tongeni ani manau esemuch. Nge nukunuk ese wor manau esemuch non. Eu chok mettoch Jises epwe aea an epwe anisikich ach sipwe weweiti usun ewe relationship ika ewe riri fengen nefinach me Kot. Sipwe sopweno me non ei wokisin met popun ua apasa ekkena. Chechemeni en wokisin e poputani me era pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren. Iwe ami nuku, ika ami nukunuk. En wokisin e poputa me apasa ngenikich nge ren an Kot we umoumoch, iwe sia kuna manau ren. For by grace you have been saved through faith. Iwe met ewe a amanauakich, era sia akkom manau ren ewe chenin Kot. Ifa ewe chenin Kot? Jesus Christ, ika met? Jesus Christ ina ewe chenin Kot. Iti chok sipwe sopweti me non ei wokisin. Nge ei manau oua eani esap pwisin efisiemi, pun an Kot niffang ngenikemi. Ifa an Kot ewe niffang ngenikich? Pwan Jises chok. Amen. Iwe sia eani manau esemuch ren Jesus Christ. Jon sopun 3 wokisin 16, ewe era nge, pun a chok iei usun an Kot tongei kich chon fonufan a fangeno Noun we Anaemon, pun iteiten aramas mi nuku io? Nuku Jises, e? Repwe eani manau esemuch, resap poutmwanino. Iwe, sipwe nennenong ei masouen ei kapas eis nampa 6, era, met wewen nuku? Ai nuku me ikei epwe tongeni anisikich ach sipwe wewe fichiti. Ipru sopun 11 wokisin 1 ngeni 3. Ipru sopun 11 wokisin 1 ngeni 3. Ifa usun an nuku anisikich, souneng, pwan met wewen nuku? Iwe iei met Paipen a apasa. Iwe iei wewen nuku, pwe sia ennetata ekkewe mettoch sia apinuku. Sia pwan sinei usun mettoch mi wor, sisap tongeni met? Sise tongeni kuna. Ika sise kukkuna. Ren ar nuku ekkewe aramasen nom ra kuna iteoch me ren Kot. Ren ach nuku sia tongeni weweiti pwe nang me fonufan ra for ren an Kot kapas. Pwe minne sia tongeni kuna a efisata ren met minne sisap tongeni kuna. Now faith is the confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Era pwe iei usun ei mettoch nukunuk ngenikich. Kich sise kukkuna Kot, ika met? Nge pwata sia nuku pwe mi wor Kot? Esap sia chok era mettoch nukunuk. Ewer, sia era mettoch nukunuk. Sia suki kapasen Kot, sia rongorong kapasen Kot, sia rongorong afanafan me ikenai a poputa ach ewe nukunuk. Sia rong usun ekkewe manaman a fori, ach kewe nukunuk non Kot a poputa me pwan ifa kakapasita. Sia kuna witness-ini ekkewe manaman noun Kot chon angang ra pwan fori, me ikenai ach nukunuk non Kot a pwan kakapasita. Sise kukkuna non Kot, nge ei mettoch nuku a anisikich ach sipwe, ifa, anisikich souneng, ar epwe tongeni akkoki ei relationship nefinach me Kot. Sise kukkuna Kot, nge non ach nuku sia nuku pwe Kot mi wor. Mi wor ei Kot kich mi pin ngeni. Sise kukkuna Jises, nge sia chok rongorong porausen Jises. Iwe sia chok nuku, ika met? Sia nuku porausen Jises, sia nuku non Jises. Iei wewen nuku, iei met Paulus a erenikich ren nuku. Ina auchean nukunuk ngenikich souneng. Pwe sisap chok nuku non mettoch kich mi tongeni kuna, mettoch kich mi tongeni mefi, ika attapa. Nge sipwe pwan nuku non ekkewe mettoch ina we ika sisap kuna. Met ewe Jises a ereni Thomas, ra feioch ekkewe ra nuku, ina we ika rese kuna. Thomas ewe ese nuku pun Jises a manau sefan. Ra eto ekkewe fefin ra ereni nge Jises a manau. Ese pwan nuku pwe e mochen epwe wesewesen kuna, e mochen epwe attapa, iwe epwe keran nuku. Iwe Jises a pwan pwa ngeni ekkewe chon attau. Iwe ra pwan eto, Jises a manau, iwe a kuna, iwe a mongo fengen. Ese pwan nuku. Ika pwe chok ua tongeni attapa, ika pwe chok ua tongeni kuna, iwe ua tongeni nuku. Iwe Jises a pwa ngenir. Non ewe imw, iwe Jises a ereni, feiochir ekkewe ra nuku, ina won ika rese kuna. Ina namoten nuku ngenikich souneng. Ina auchean nuku ngenikich souneng. Sise kukkuna Kot, sise kukkuna Jises. Nge ach nuku epwe anisikich ach sipwe nonnom non Jises. Amen. Ina wesewesen function ika angangen ei mettoch nukunuk. Ifa usun ach sipwe nonnom non Jises? Sipwe nuku me anneasochisi Jises. Sipwe chok niwiniti ekkewe wokisin, Jon sopun 15 wokisin 4 me 10. Oupwe nonnom noi. Nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pusin ua, are esap nonnom non ewe iran wain. Iei usun pwan ami ousap tongeni pusin ua, are ousap nonnom noi. Are oua anneasochisi, nengeni, ai kewe annuk, oupwe nonnom non ai metenai, non ai chen. Usun ngang ua anneasochisi an Semei non nang kewe annuk, ua nonnom non ach chen. Sipwe pwan tongeni era nge ach fori masouen non Paipen, ika ach anneasochisi masouen non Paipen, pwan ina anen ach pwari ach nukunuk non Kraist, ach nonnom non Jises. Pwisin anon Jises ei non wokisin 10 era, ach anneasochisi an kewe annuk, iwe kich sipwe nonnom non an ewe chen, usun chok i ra anneasochisi an Saman kewe annuk, a nonnom non an Saman ewe chen. Sipwe niwiniti sefan nouch ewe ewin wokisin ren Jon sopun 14, wokisin 6. Jon a aiti ngenikich, ika Jises pwisin a apasa pwe ngang ewe an, ewe ennet me ewe manau. Jises a apasa pwe ngang ewe an, ewe ennet me ewe manau. Manau esemuch, esap och mettoch. Esap pwan eu chok memef. Manau esemuch emon aramas, Jises Kraist. Jises Kraist i manau esemuch. Jises era nge i ewe manau. Ese chok era nge manau a nonnom non ngang, pun ese era nge i ewe manau. Iwe ika pwe Jises epwe nonnom reom, ika Jises epwe nonnom rei, iwe kich pwan chon ani manau esemuch. Amen. Ikenai sia wor ranin ei ier, 2022. Iwe sia fetan ngeni 2023. Aweita pwe ach finata pwe non ei minafon ier, iwe sipwe finata pwe sipwe anomu ach nukunuk non Jises. Sipwe pwan akkowa Jises non manauach me anneasochis ngeni iteiten ran. You know, non Paipen non puken Genesis, inet atun ran e kan poputa? Inet atun eu ran e kan poputa? Nepwin, mei pung. Nepwin. Inet ewe ranin Sapat e kan poputa? Kunok 6 nekunion, nekunion nenimu. Iwe ina atun sia fen eita ngeni nge a fen ewe ranin Sapat. Ika met, iwe inet atun New Year epwe poputa? Kunok 12 ika kunok 6 nekunion? Kunok 6 nekunion. Nepwin ei, nupwen chok e keran tupuno akkar, a fen New Year. Pwe Paipen era nge e pwiniti akkom, mwirin a sorota, ina ewe ewin ran. A pwan pwiniti akkom, pwan sorota, ina ewe oruan ran. Wewen e kan akkom nepwin, mwirin sorota, iwe a eu ran. Iwe nepwin ei, nupwen sia tingeno nepwin ei, kunok 6, a fen New Year. Ika sipwe fiti noun Kot kunok non Paipen, iwe epwe chok nepwin ei chok, nupwen tuputiwen akkar, a fen ewe minafon ier. Nge ika sipwe fiti noun fonufan kunok ei ra era nge kunok 12, iwe ina sipwe witiwit ngeni kunok 12. Nepwin ei chok a fen me, Sunday e poputa chok me nepwin ei. Usun chok pwan Sapat, e chok pwan poputa me nepwin ewe chok. Usun chok pwan sarin fan, e chok pwiniti Sunday a poputa sarin fan. Nge sia kan chok pwan era ekkei nge, fan iten sia kan sipwe kan pwan achema ngenikich chok. Ami chechemeni ewe osini non puken Daniel sopun 7, ika wokisin 24. Ewe manmwacho epwe ekkesiwini kunok me fansoun me annuk. Amen. Watte met mi ekkesiwin won fonufan ikenai. Epwe nge siwini tettenin ran. Epwe nge siwini kuno. Tettenin kuno. Iwe ikenai kich meinisin sia marita, iwe sia keran nge, o, nepwinei, me tori an epwe ne kuno 12, iwe ina atun sia keran era nge a tori New Year. Nge me ren Kot, nepoputan an ewe keran fori nang me fonufan, iwe nupwen a pwinino, a fen ina atun ewe next day a poputa. Ewe next day a poputa. Iwe a weita pwe eu me eu ach kei famini, ika emon me emon kich, nupwen sipwe ne pwonom non ei minafon ier, nge sipwe pwan pochokun me anomu ach nukunuk non Jises. Amo ina met sipwe pwan poputani ika asopwano ei ier non, ach sipwe wanong ach nukunuk non Jises, pwan poputani pwan en minafon ier, me pwan wesewesen wanong ach nukunuk non Jises. Chechemeni, manau esemuch e nonnom non Jises. Ina pwata, nupwen sipwe era nge manau esemuch ren ach nuku, iwe sipwe era nge nuku non Jises, ina met a ngenikich manau esemuch. Nukunuku chok ese ngenikich manau. A men auchea ach sipwe era pun a chommong meni aramas saisi, ika tapi, ika och mi fen pwan wor io ka ra fen watte mwei, nge ir mi chiwen pwan ono non ei rochopwak an Setan. Ir mi ekieki nge ina mo ika ngang upwe nonnom non ei manauen tipis, nge ngang mi chok nuku Kot, ngang mi nuku pwe ngang mi eani manau esemuch. Nge ese wor ewe ekiek sefan, ese wor ewe aier sefan. Esap ina usun. Jises e mochen pwe kich sipwe ekkesiwin fan itan. Semei Kot mi napanap non nang, kinisou ngonuk ren mettoch meinisin ka fang fan item. Kinisou ren Jises, ewe ka wato pun epwe mano fan item pun epwe ngenikem manau esemuch. Mwan ai Kot, kose mochen ngang upwe tingor ngonuk kopwe anisiei ren met ua apasa, nge Kot kosap tipei ngeni, kose mochen kopwe omusano ai tipis. Mwanen mi kuna ngang mi achocho me amonnata won ei nesen. Ngang mi tingor ngonuk kopwe emweniei non. Nge mwanen mi pwan sinei pwe ngang emon aramas apwangapwang ika emon mi kan nipwakingaw non om we angang. Kose mochen kopwe emwenikem meinisin me efeiochu ngenikem met en mi sinei nge mi ennet. Nge mwanen met kosap tipei ngeni, iwe kose mochen kopwe pwan pwisin pwan eimuni. Jiowa Kot, kose mochen kopwe efeiochu emon me emon am pun aipwe tonong non ei minafon ier, nge met masouen non ei ier pwe aipwe ne pwan nikitano ekkewe mettoch ese namot ngeni am manauen souneng ika am manauen achocho fan itom. Kose mochen kopwe anisikem pun aipwe ne achocho ngeni chok masouen mesen mwan. Nge mettoch meinisin aipwe nukusekuru. Anisikem pun aipwe finoketa non ei ier mi fo, pun en aipwe fakkun fotuki am nukunuk non. En kopwe emwenikem, en kopwe anisikem, en kopwe tumunukem. Kose mochen maing, emwenikem seni ekkei semirit tori ekkei ua mukuno, pwan ekkena ir mi pwan fitikem won asepwan ika online. Kose mochen maing ai Kot, upwe tingor non iten Jises Kraist kopwe pwan efeiochur, kopwe pwan nonnom rer. Iei ach tingor ngonuk non iten noum we Anaemon Jises sia iotek. Amen. Met ese wor monneta won echo special music? Ika ese wor, kose mochen ngang upwe ne kan chok tingor sipwe chiechi fengen won ewe kon era Kot mi wesewesen tongei. Sipwe uta fengen meinisin. Non Jises, non Jises, sipwe kuna manau, non Jises, sipwe kuna manau. Kinisou Kot ren om tumunukem seni poputan am fan fengen tori ei aua tori soponon. Kose mochen sopweno ne tumunukem, emwenikem, mamasakem seni ewe chon efitiar pwe esap osukosukakem non unusen ei ranin Sapat. Nonnom rech o efeiochukich. Non iten Jises aua iotek. Amen. Kinisou chapur. Happy Sabbath.